Ya, tenemos el P0420 que es eficacia de catalítico. Ese código lo más probable es que sea provocado por la avería anterior, que es el P0300 y el 301. Ese código normalmente se define como misfire. Es una palabra en inglés que quiere decir que hay una mala combustión o una combustión perdida. Normalmente la mayoría de las traducciones al español la definen solamente como fallo de encendido. No quiere decir necesariamente que sea encendido. Podría ser un problema de combustión, un problema de inyectores, incluso un problema de combustible. Pero lo más común es que sea un problema de encendido. Si nosotros vemos en los datos el conteo de falla, podemos ver que el conteo de falla se produce sobre todo en el cilindro número 1. Hay fallas en el cilindro número 3, pero casi mínimas. En el cilindro número 1 se están produciendo la mayor cantidad de averías. Y eso es más o menos simple de darse cuenta cuando uno saca un cilindro, por ejemplo el número 4, el auto falla más. Y si uno lograra percibir la chispa, podría notar que este tira chispa. Cuando yo saco el número 4, automáticamente empiezan a aparecer fallos en el cilindro número 4, los cuales estaban en 0. Eso solamente pasa porque la computadora es lo suficientemente rápida como para detectar el problema. ¿Cómo lo detecta? Es un concepto matemático en los sensores del vehículo. Si un pistón se demora más en subir, ese motor tiene buena compresión. Si un pistón se demora mucho en subir, o sea muy poco en subir, comprime poco, entonces le cuesta poco comprimir. Si un pistón baja rápido, hubo una buena explosión. Si un pistón baja más lento, la explosión no existió y va a bajar más lento. Y eso lo compara en un minuto, tiene 800 revoluciones, 800 comparaciones entre cilindro y cilindro. O sea, la computadora es súper rápida, pero todo esto es matemático. No hay un concepto real de saber si el problema es mecánico, de encendido, incluso podría ser una bujía. En este momento es más simple porque si yo coloco la bobina número 4, automáticamente se va a 0. Pero la 1 sigue contando. Si yo saco la bobina número 4, el vehículo no falla, la número 1. Voy a cambiar la número 1 por la número 4. No es necesario, cuando uno tiene duda, en este caso no habían duda, pero si yo la coloco en el número 1, trabajó de nuevo. Y en el número 4 no trabaja. Eso es porque esta bobina es la que está mala. En este cilindro no trabajaba. Pero si el motor trabaja al poner la otra bobina, no es un problema de motor, no es un problema de inyectores, no es un problema de bujía, solamente un problema de bobina. Y a la vez, la bobina que va a registrar el error ahora va a ser la número 4. Y en la número 1 estamos en 0. Se detiene automáticamente. Y eso es porque lo que hice fue trasladar la avería de acá para acá. ¿Ya?